Al Mekke, Allah'a buyursun. Bismillah. Bu Bismillah bir tıngdasın tıngdarmandar, kılıktığız bilikti uldardan var. Takırıp bolup otkan o sayısında tarihtan para bide tulgandan var. Kayırımdı kalanın turgundarı, yenbeginde yerekşe tungan men bar. Ezgilikte kalanı kuraytuğun izetti zandar zaylı sırdandan var. Babasının yenbegin bağdar samgıp, arğazak körüngendir şıngdan zangar. Hayırımdılık дегенді бойға қойып, бастағы бақтылығы шыңдандар. Көк байрақтың астында бір болғандар, арысқа да қолдауға шыңбарғандар. Бір ауданын су басып жатқан кезде, бірден келді көмекке күл аудандар. Жұдырықтай жұмылсақ, дәл осылай, кезеге аса дәлі түрлі армандар. Ассалауму алейкум, амансың ба? Әл-Фараби бабамнан үлгі алғандар, қайыды деп қамыққан ағайынға қайырымын аямай қылған жандар, малын суға жіберген мақтаралдың салын суға кетіме тұрған жандар ай. Оу, қауыптың кетіп алса кетсәрі. Келтірсе екен керемет ретін әлі. Оң түстікте туған соң маған жақын Әл-Фараби бабамның отырары. Қаз вирус таралғалы жер бетінде көп шаруам аяқ асты тоқырады. Індетке ем таба алмай бүкіл әлем шарасыз бір күйгеніп отыр әлі. Карантинде ішіміз пісіп кетті, сабақты да онлайн оқытқалы. Айтысты ұйымдасып қуандық қой. Киелі керек үдің топырағы, шайырларың шапсыншы алдарыңда. Шартарапқа жатсы екен жетіп әні, онлайн сабақ алған біздер үшін онлайн айтысу не тұрады ай. Оу! Дүбірлі басталғанда дара бәйгі, Аламан бізді қалай алалайды. Мизан бауырым сен шықтың деребеден, Абдырау сол жағын шамалайды. Онлайн айтыста көрермен жоқ, он ақындар қиындық санамайды. Жырымыз жетсе болды ең бастысы, жұртымыз арғы жағын саралайды. Кел сайт жасайық кел бауырым. Керемет күн келгенде таң арайлы. Айтпақшы сен дәстүрлі әнші едің ғой. Абдырау оған қалай қарамайды. Дауыс кезегіңді берейін көсілшенді. Бойыма еш қорқыныш тарамайды. Дауысың мықты екен деп даурықпаймын. Абдырау сөзбен сені табалайды. Ештеңе шешпес бүгін бұл дауысың. Қазылар өнеріңді өлеңіңді бағалайды. Салмақты сөз айтпасаң мизан бауырым, жеңіл сөзді жұртым да қаламайды. Исадай ақындығың болмас егер әміредей әншілігің жарамайды. Расында отырсың ау зергіп тұр. Әбекең байқап тұрсаң елігіп тұр. Еліріп тұр. Ішім пысты деп сөзді бастап қалдың. Осылай бұл әбекең керіліп тұр. Ей, ыстық күнде қалың шапан киіп алсың, ішіңнің пысқандығы көрініп тұр. Ай! Ей, батасын бергендей қып лебізді қарт. Бабадан қалған ізді негіз қып ап. Бауырынан сарарқаның сөз бастайын. Өлетін семіздіктен өгіз құлап. Қолымды домбыр алып тұрға қайын.
Şölünde kandır almaz İgiz bulak. Assalamu aleyküm Arda Kazak. Kanıngı cır kızdırmay ne kızdırat. Orazan kabul olup ıstağan can. Basına kelip konsun eñizgi bak. Ey jet urpağın bay kılıp Kazağımdın jet atasın karsı alsın segiz jumak. Ey adamğa eñ birinşi aqıl bergen. Oldur dep şaman gelse atın delden. Suda su baskan Türkistan'nın jayın aittin. Mende de arnau aytıp basu bergen. Jağınbay sıylığı üşin. Şındıkta aytam. Dep bugün aldarına aqın gelgen. Tävelsiz Kazağımnın kança da mı? Tajı virus degeninin sätinde ölgen. Her baskan kadamıñdı aŋdımasaŋ, häzirel küdüp tur jaqın jerden. Kıyın sätte därigerler tabıldı goy. Gül ösürüp bergendey taqır jerden. Köpölerdiñ barlığı mälim boldau. Ауылына әкімін, әкесінің атын берген. Мен үшін дәрігерлер артық еді. Жуынған қан мен термен, жуынып қан мен термен әзірленген. Ей, дарын сыйлығын алған әншілермен, қарын сыйлығын алған әкімдерден. Ey mizan qalay şabıtın canımaydı. Bunday da körünsekin arın aygı. Dastırlancı de mağan kaldınız al. Mizan qalay ənine carımaydı. İsa bay babalarga tartıp tuğam. Bolgan son tektilik ben kanı jaylı. Bul günü ençilerde bilesin koy. Pilus beni aytadı damımaydı. Ey Kayrat Nurtas dänçi dep bilgen jandar, Kayrat bay bosınıptı tanımaydı. Ey aytış şasap bergende üni berim. Ақынның шырқалсын деп жыры керім. Осы айтыс Қазағымның төл мұрасы. Идірген садақтай қып мұңы белін. Өгейді өнердегі көріп жүрміз көбейді. Жүгенсіз бен жыры керім. Борғасқа мен боққасқа аранда жүр. Айтысқа әкеп жаққан мұңы реңін. Айтыстың тыңдарманы қартайған жоқ. Жыл сайын жасарамын тірілемін. Оған дәлел пиенпу өзің болдың. Оймақтай ұлорданың бірі едің. Алтынбек нұғылындай ректорым қаныңнан қазақтықты біліп едім. Грант пен мені де жарылқадың. Өз арнамды табалмай жүріп едім. Осы айтыс Bolama degen kezde atamnın talısınday jibip edin. Penfudun namısın korgaydı dep amanat arkamdatır jügü menin. Ey amanatka kıyanat jasamauğa jüregim toxtaganca jügüremin. Ey kalaysın karsılasın Abdurauf. Atına minbey jatıp kaldın au. Eşim pısı deyip ayttın bir sözünde. Söz söyleyip oturmaysın jandın ağıp. Ben seni mıhtı ağın deyip oylasam. Türkistan'dan kelgenge tağıdır alıp. Ey boz sözün
көп екені көрініп тұр. Бос белбеу бал екенсің бал бұрауық. Ей жаратқан сүйген құлын жебейді екен. Осындайда назар сап елейді екен. Ал енді кезек беріп бір көрейін. Ей еріктілер жылында ерігетін ақындарың. Kezek alsa ne deydi eken? O Abdurauf'a ülkenden bata alatın. Ne dep aytın tosından kata alatın. Isıkta şapan giyip neñ bar deysin. Ақының осындай да от алатын. Шапанның ыстықтығын сездірмейді жұртыма деген ыстық махаббатым. Мизанжан сөйлесеңші бай көңілмен. Жан едің ақынатқа сай көрінген. Бұл шапанды әлемдік барыс болған дақында көріп едің айбегіңнен. Көк шапанды үстіңнен тастамаймын. Әрқашанда жүремін бай көңілмен. Үстінен көк шапанын тастамайтын Геннадий Головкиннан қай жерімге май. Бұл ақындар бір қызыққа батып жатыр. Суырып сап жырларын қоқып жатыр. Қатып қалып жатырсың мизан бауырым. Осыған жауап айтып тақылға тіл. Мен бауырым мынаны ұқпай тұрмын. Экран мына менің, мына маған жақында тұр. Мен екеміз әбләзіп болмасақ та, бұнда да экран эфиріміз қатып жатыр ай. Оу, айтыстай мақтанамын өнеріммен. Аларым мол болса да берерімгем. Кезекті сөйлегін деп беріп едім. Бір зайдың түсінбедім себебімен мен. Баланың айтатынын айтып отсың бауырымына саған не көрінген. Мен сені мықты ақын ғой деп ойлаушым. Айтысқа келіп тұрсың беделіңмен. Сөздеріңнің бірінде, бірінде де салмақ жоқ қой. Ақын едің өлеңін өре білген. Үйтіп-бүйтіп кезекті әрең бердің. Жан болып кестетіп кесте өлеңін өре білген. Ал енді көсілейін бауырым менде. Алашым ақыным деп сене білген, кезекті сен бергенде жырлашы деп өзекті ой айтайын, өлеңім мен ай. О, жүргесін алаш қақын ұл боп міне, жырлайық кезекті де індетті де. Аяусыз ауырлықтан айналды ғой, аяулы ұстаздарым шын дерттіге. Қағаздан бас көтере алмай жүрген ұстаздардың көз жасы бір кетті ме? Сайлау мен сенбілік деп сабылтамыз бармаса соғардай боп мың рет түре. Газет пен журнал ал деп міндеттейміз қызартып жатпаған соң бұл бетті де. Өзегім өртенуде сон ойласам басшылық басқаларды үлгетті ме? Массовка керек жерге мәжбүрлердей мейірімі біздерді мұңдетті ме? Қашықтықтан баланы оқытса да, қашықтықтан жүрегін кірлетті ме? Бетперде де тіктірттік карантинде бетіміз қалың болып біргетті ме? Мұғалімді мектептің жүрегі деп, абырайлар ұрпаққа үндепті ме? Мектептің құл секілді жұмсайтын ұстаздарды құрметтілер осыны білмепті ме? Алтын сарин атамыз айтып кеткен алтындай сөзден бүгін құн кетті ме?
әліппені үйретер аналарға әлім жетті көрсетер күн жетті ме мектептің жүрегі боп жүргендерге жасайық жағдайды да құрметті де жүректің қадіріне жету үшін инфаркт қатысуы міндетті ме ай оу көрдің елім мизандай қыраныңды Киелі керек үде туғанылды. Дәстүрлі әнсізің деп кезек бердім. Тосыннан бердің бұлай жыр әніңді. Қайрат Байбосыновты танымайтып, өлеңін осылайша құра білді. Бұл сумақты бұрында естіп еді керең деп ойламаймын құлағымды. Менсінбей айтып отыр деп ойлама, мен бірақ түсінбедім мынауыңды. Алдыңда қалай ғана айтып отырсың, алдында айтып қойған шумағыңды. О, шыққасын шұғылалы көгіме күн, қызықпас, қазақтайын еліме кім? Фарабидей бабамның бар ғұмыры, Лаулатар жүректерде сенім отын. Ал енді мен мизанға сұрақ қоям. Өлеңім осындай да өрлетін. Ғұламамның қайғырын бойға жидың. Біздерге деп айтпайды өмір өкін. Фараби 70 тілді білген кезде бұл мизан тілге келсе не білетін? Фараби шетке шықса бұл мизаным тек қана айтыстарда көрінетін. Фараби қаншама жыл білім алған, жан болған ғой ғылымға берілетін. Бар ғұмырын білімге бағыстапты, қадамды қылмай кері шегінетін. Ал енді мен мизанға қарап тұрсам, жалқаулыққа үйренген сенің етің. Қашық дан білім сабақты әрең алып жатырсың кезде кітап кеміретін осы жағын сен маған түсіндірші жан болмай бірден айтсам тебінетін 10 жылдап білім алып бұлай тұрсын онлайн оқуда етінесін ай Қазағым әлмисақтан кешірмен көп, сөніп кете жаздаған пешіңнен дот. Алашым құтылағай жастаныпты, ала бұлт кең даланың төсін кернеп. Барған сайын елімді кесірмен деп, қатал тағдыр ешкімді кешірген жоқ. Бір жығылып бір тұрып келе жатқан, елімді ала алмасын ешіндет кеп. Вирустан аман есен жаны қалып, болмасын жетімдер мен жесірлер көп, сақтанғанды сақтаймын деметпеді. Осыған дұрыс болар бекінген кеп, сондықтан сақтануды күшейтейік, ауруды құла алмасын кетейден деп. Ей ма, маскасы! Бұл қазақтың шешілген мен мәселесі әліге шешілген жоқ. Ей, шын тұлпарда шабатын тұяқ болар, қанат қақса қыранда қияқ қалар. Чақтама ақын емес, едім мен де. Жайым жоқ бұндай сөзбен жияқталар. Сап жауапты беріп тұрмын, оразада өтірік айтсам ұят болар. Ей, кезекті алсам осылай. Қарғитыннан қарғыдық айталмауды арғылып. Қытайдан мен келгенде, сусындарын балғылып. Күтіп алған бұл шаңырақ қызылар ай таң күліп.
Kırgı buğday ordama bakt dileyimin mengelik. Nuh paygambar olmasa da Nuh'tun ulu Nuh'tun ulun ozunda civeri bedi kan kılıp. Atına zatı say gelip Oğaysın baytın kercilik. Şakirtlerden koluna civergen bir sam dilip. Yel degenin bilinmen ozadı dep mängilik. Adağın keder atasam atanının belin taldırıp kazağımdı jüresin. Kazağım dep jüresin. Resege de kandırıp senin başka ağalar debudat bolıp törde otur uykularını kandırıp. Al siz bolsanız ağası kanşı satmayıp atanday kılımdığıdın çangırıp. Altınbek ağam jasasın jaksılığın jargılıp pıgıpuğumdı damıtıp osun doğusun barlıq ol. Hey bası altın bolğanın sonu gümüş bolu zandılık. Ey abekin kezek alsa esiredi kerle söyleyip jane kekiredi. Suurup sab aytsa aytsay ağındar osındayda jetiledi. Özünde astanalık ağın edin kadimge balık sındı bekireli. Ey bir gece koymayı koysam tındırar mın? Bir yerde şıkıyı versen kesiledi. O bu mizan tayda karay avuk betet. Özünşe bulayıcısı jarık betet. Mizanday ahındardı tüsünbeymin. Başkaşa әрекетке барып кетип, бас жағын 11 буы мен бастап алып, ақырында басқаша ауып кетет, аяғына жетпесен шаппашаттың аяғасы сегіздікке салып кетеді ай. Оу, Абдырау алдаспандай жарқылдасын. Şabıtım şapkan sayın karkındasın. Aslanıla yaras okup jürmün. Mundayda kol kusurup bar kırmasın. Al bırak hazır demin, Şimkent demin. Mizan senin katbas çıkar, katbas çıkar bugan belkin basın. Su tasıp jatır qazır mahtaralda sınaq kelip tögüde halkım jasın. Osındayda halk jerlestermen men birgemin. Kol qosurup sırttan qarap bar turmasın. Qoldan kelgen kömekti jasap jürmiz moyınğa eldin jügi artılbasın. Astanadan kep qaldım sol sebepti. Savabımız eşkasan sarkılmasın. Bu sınaqtın artı jaksılık bop. Budan geyin sınaq kep dəl tırmasın. Sonduktan ol jağına sen, ol jağın sen aytpayaq koy. Abdırauf'tın bilesin altın basın. Özü tügül körşüge kömek berer, Müslümanın bilemiz dartılğasın. Mahtaralda su basıp jatsa dağı, köngülümüz aralday tartılmasın ay. Oğamın tamıkkanın azalısın.
Jır menen jubatpasaң jazalısың. Өткеніңді өнеге қыла алмасаң, келешектің алдында мазағысың. Әл-Фараби бабамды бай тарихым әлі күн мақтанышпен жазады шын. 150-дей трактат қалдырыпты. Бар әлемнің ауған ғой назары шын. Тіршілік. Тіршілікке ерекше нәр бітіріп, тірісінде қойдырған. Таза мүсін, олы істеріңмен, ұлысыңмен біздерге үлгі болып, ұрпақтың бақытысың, ажарысың. Аламның ғұламасы Әл-Фараби, мұрағып еренеңбек ғажабысын. Күн батыстан шыққанша, жол шыққанша, жол көрсетер, шамшырақ боп тұрады қазақ үшін ай. Жеткенде бұл жалғаннан өтер күнім. Өнерде көк байрақ, өнерде көк байрақты көтерді ұлың. Фарабиге айтысты жасап жатқан. Білмейді Павлодардай мекендігім. Атау керек айтысты қолдап тұрған. Нұхұлы Алтынбектің жекерлігін. 1150 жасқа келіп, жасқа келсе де Фарабиді танып тұр шетел бүгін. Қымпуы мына саған алғыс айтам, өзіңе арналады шекер жырым. Қаламның ұстазына айтыс жасап, көрінді бәйгі десе бекемдігін, Алатаудай бабамның көрсеттің ғой алашқа ортақ тұлға екендігін ай. О, жеткесін айтыстейтін жұрт ақпары, жалын жырға толтырды жұрт ақтаны. Мизан бауырым жақсы көрер, бауырымсың ғой, мен саған келген жоқпын, мен таққалы. Ұлыларын жырға қосып, дәл осындай ұланының сенімін ұлпақтады. Осы менен бауырым тарасайық, азаматсың ағадал тұрпаттағы. Тек қана қазақ қамын жесе деймін, тектіден тәлім алған ұнтақтары. Әлемді мойындатса екен деймін Әл-Фараби бабамның ұрпақтары. Әй, бас кесе болмағаны балтада ми? Ақылды сөз бастаса балтама ми? Екінші ұстаз берген тәлім бізге. Ағадал еңбегіңді арқала би. Ұлытқа дінге және бөліп жармай, табағын тарқан екен талпаға жи. Масқапқа бөлініп ап маза тақпай, жүрекен Сирияда қанша қари. Бір өзі 70 тілді меңгеріпті, халқым бай сөйлеу үшін алқада жи. Ал біз болсақ ана тілге шорқақ болдық, осын ойлап жүректен қан тама дей. Осын ойлап көзден жас қан тама дей. Бұл күні әнші биші сауық құрып, қалқада ұйқы соғып жатыр қалқада би. Су басса суша сормай барақшасын, халықтың қазынасы қалтамағы. Балталаса бөлінбес бірлікті айтқан, алашым ала болма алдағағы. Ұстазына мінеги айтыс жасап, думан жасап жатыр ғой арқадағы. Ей, топрағынан бір аунап қалған шығар, мың жылдық екінші ұстаз Әл-Фараби. Ей, айтайық ақын деген атталғасын, сүйеніп осындайда ақпарғашын. Онлайн айтысуң не тұрады?
Osunday ağayın jır çaktan qasın. Mängilik kazak eli bakıttı bop. Közünün kan aralas jastan basın. Sarı orıs ben karağıtay körşü bop tır. Alaşım ala. Alaşım ala gula aş kalmasın. Ey on bağan solar gelip elimizde onlayın oturup ap baskarmasın. Ey önermenin tağımda atıramın. Künümde önermenin batıramın. Aytıs ben kızmet kıp bulgalıkka. Jırgılayık arkanın atırabın. Ayaqtayık deseniz al abeke. Мен де сені қызыққа батырамын. Осылай сыйластық мен біз жүрейік. Айтылып қасымыздан жақын әнім. Ей, нәріңді білімдегі іздегендер, бәріңді пиемпуға шақырамын. Ақын боп сөз қадірін біз сөз қадірін демеймін білмейікші мизанның айтқанына үндейікші пымпуға қонаққа шақырдың ғой оған да жауап беріп бір дейікші пымпуға қонақ боп барған кезде сені біз таба алмай жүрмейікші Ақынының бөлмейді ел арасын. Талпынсаң қолдамайды неге аласың? Менің айтқаныма дым айтпадың ғой. Өзіңе сен қалай-қалай сен аласың. Келер жолы дұрыстап баппен келсең, бұйырсайлы бабыңа кеп аласың. Қобалжып отырғаның көрініп тұр. Олай жүрсең соққыны көп аласың. Онлайн айтысқанда осындайсың, бетпе-бет айтысқанда не боласың ай? О! Мизанға тісті бүгін қайрамайық. Осымен енді аяқтап жайланайық. Бауырым осы менен қош аман бол. Тура жолдан біз қалай тайғанайық. Оразан қабыл болсын өзіңнің де. Жүректі, көңілді ешқашан да лайламайық. Тура айтқардың тектілер ұрпағы едік. Өзімізді қалайша майдалайық. Ру мен жерге бөлінбей аз қазағым рухани барлығымыз бай болайық. Мизан бауырым осымен қош аман бол, бодада қазақ шауып бәйгалайық. Кесе кешегі Исатай мен Махамбеттей достықтың символына айналайық ай. Алла разы болсын, әке. Сақтауды басасың ба? Ау, жақсы барлығы. Сақтауды бас, әке. Қайыр жерсек те болатын еді оған. Сақтауды бас, әке. Мен басылмай қалдым. Masamız patom.